Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Otče náš, kterýž si v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jakož v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám viny naše, jakož i my odpouštíme viníkům našim. I neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé jest království, moc i sláva na věky. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jakož byla na počátku, i nyní, i vždycky, i na věky věků. Amen. Tu modlitbu nám riekol Pán. Možno je trochu veľká pre detské srdce do Korán, pre vaše útle tielka. Možno je vôbec priveľká na našu ľudskú mieru. No vaše nežné krídelka na cestu si vyberú a preletia s ňou pohoria diaľavý vôd a súši. A vaše ústa hovoria, čo hlávka sotva tuší. Modlitba ťažká pre deti. Keď večer vôkol vás sa zotmí, až potom sa vám rozsvieti jej tiché svetlo do tmy. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jakož byla na počátku, i nyní, i vždycky, i na věky věku. Amen. Prúd býva občas priširoký a pracovité nôžky detí ho neprekročia. To chce čas. Boli mi sotva 4 roky, keď vkladali mi do pamäti otec a mama Otče náš. V bibličtine. A to je iné. Nedýchá matkou. Chvíľu a išlo mi to, no táto chvíľa krátko žila. Došli sme k slovám, jakož byla, a modlitba sa, jak živ krehká, na 1000 kúskov rozbila. Odrazu som sa začal smiať a v mojej drobnej detskej hlávke erdžalo slovo kobila. Ja som sa smial. No nie tak naši. Nesmieš sa smiať pri Otče náši. Je to hriech veľký. Začni znova. Zbytočné boli prísne slová. Sotva sme došli k jakož byla, záhada detstva zakročila a opäť som sa začal smiať. Nakoniec som sa smial už plači. Až múdry otec riekol, stačí. Tušil, že nie len Boh je svätý, nie len On, sveté sú aj deti a že ich prudká túžba žiť nemôže Boha uraziť. Gloria Patri, sláva Otcu